fosforiga tee ületamisel tuleb veenduda, et oleks roheline tuli. Mitte tormata kohe autoteele. Foorita tee ületamisel tuleb vaadata kõigepealt vasakule, siis paremale ja veel kord vasakule. Liikluses tuleb olla alati tähelepanelik ning alati kõndida ette nähtud kohas. Kui kõnnitee ala ei ole märgistatud, tuleb kõnnida vasakul pool teed. Kanna alati ka helkurit.